السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ihi ass-agi ad wen-d-xedmeɣ akayaḍ i useggas wis sin n ulmud alemmas neɣ السنة ثانية متوسط. Akayaḍ-agi d akayaḍ xedmen aseggas-agi deg uɣerbaz alemmas n Meḥyuz Ḥsen, n Meḥyuz Ḥsen. Ihi aswir wis sin nesɛa aḍris, fkan-asen-d ɣef uḍris taddart-iw, ɣef taddart-iw. Dagini cfiɣ amzun d ass-a mi lliɣ qqareɣ deg uɣerbaz. Deg uɣerbaz alemmas di taddart-iw ay cedhaɣ aṭas. Dagi acu d-nniɣ am dagi? أتذكر, amzun, مثل, d ass-a, اليوم، أتذكر مثل اليوم، mi lliɣ qqareɣ, عندما كنت أقرأ، deg uɣerbaz alemmas, في المدرسة المتوسطة، di taddart-iw, في قريتنا، ay cedhaɣ aṭas, التي أشتاق إليها. Jmeɣ ixxamen-is, أشتاق إلى بيوتها. Yettwabnan wa tama n wayeḍ. Ihi, dagini, أشتاق إلى بيوتها التي بنيت واحد, c'est-à-dire, wa tama n wayeḍ, wa rrif n wa. تسمى هذا أمام هذا أو هذا أمام هذا. C'est-à-dire, بيوت متقاربة. Yebɣa ad ak-yini بيوت متقاربة. Am tyemmat d warraw-is. كالأم وأولادها. Ixxamen-a ttwabnan ɣef yiwet n tqacuct. Ixxamen-a ttwabnan, هذه البيوت بنيت، ɣef yiwet n tqacuct, على قمة جبل، neqqar-as taqacuct, قمة جبل، neqqar-as taqacuct, i ten-yerran deg Rebbi-s aḥnin. I ten-yerran, الذي وضع هذه البيوت في حجرها الحنون. في حجرها الحنون. في حجره، الجبل، ad nini حجره الحنون. Ɣas deg-s qessiḥet tegrest. رغم أن في هذه القرية الشتاء قاسي. الشتاء قاسي. شغل yella ccita mliḥ, yella, يوجد البرد، برد في هذه القرية. Werǧin tefki afus, werǧin tefki afus dagini, ad nini, لم تترك أولادها للغيار، تسمى لم تترك, amek ad iniɣ, taddart-nni teṭṭef-iten. Taddart-nni teṭṭef-iten, ccɣel, dagi yebɣa ad d-yini belli taddart-nni msefhamen, ulac anwa ikecmen gar-asen, ulac anwa ikecmen ad ten-yebḍu. Ccɣel, ttɛicin am yiwet n twacult, dagi werǧin tefki afus, yesɛa lmeɛna d ameqqran. D nettat i yettbibbin adfel yezgan yewwet. C'est-à-dire, هذه القرية هي التي تحمل الثلوج المتراكمة عليها. Imezdaɣ n taddart-iw, imezdaɣ n taddart-iw, أو أهل قريتي، zun deg yiwet n tzeqqa ideg ttidiren. كأنهم يعيشون في بيت واحدة. Tiwizi, dagi tiwizi, dagi tiwizi, tt-id-nessefhem, عندما نعمل شيء، par exemple, إنسان عنده عمل وكل أهل القرية يساعدونه. Wagini neqqar-as tiwizi, نفس الشيء. C'est-à-dire, المعاملة بالمثل. كل من عنده عمل يساعده غيره. إذن tiwizi yeḍru dagini العمل الجماعي. Werǧin teǧǧi amḍiq-is. تسمى دائما يعملون هذه العادة tiwizi. Cedhaɣ ad waliɣ timizar d yiqwiren yessan tama n yal axxam. C'est-à-dire, dagini cedhaɣ أشتاق لأرى, timizar, مزارعها, d yiqwiren حقولها, yessan tama n yal axxam. Ccɣel, yessan dagi tama n yal axxam, ma tṣuḍ lḥaǧa, ccɣel, شبه, dagi شبه المزرعة ب, ccɣel زربية. زربية tessa, تسمى وضعت أمام هذه البيوت. Am wakken d tigertilin ireqmen, كأنها Tagertilt, d ayen umi neqqar un tapis, ccɣel كأنها, ad s-tiniḍ d aṭapi, d aṭapi ireqmen, ireqmen dagini, مزخرف، كأنها زربية مزخرفة, s tiɣma, بالألوان, n yimɣan d tsriwa n waḍil, c'est-à-dire بألوان النباتات والعنب. Yendeh wul-iw, yendeh wul-iw, تحرك قلبي, mi d-mmektiɣ abrid yessawnen i yi-ttawin ɣer lǧameɛ. C'est-à-dire, yendeh wul-iw, isem-is, تحرك قلبي, mi d-mmektiɣ, عندما تذكرت, abrid, الطريق, yessawnen, yessawnen, tusemma abrid yessawnen, c'est une montée, ad yali. Abrid yessawnen i yi-ttawin ɣer lǧameɛ, الذي يأخذني إلى المسجد, akken ad ẓalleɣ, كي أصلي. Lǧameɛ i d-yezgan di tlemmast n taddart. المسجد الذي يوجد في وسط القرية. Ah, ay ussan nesɛedda di tliwa tisemmaḍin d tyemmatin-nneɣ. Ini-as, يا ليت, ini-as, أين هذه الأيام التي قضيناها في الينابيع الباردة مع أمهاتنا, tyemmatin-nneɣ, مع أمهاتنا, mi ssirident iceṭṭiḍen, عندما تغسل الملابس. Tidet kan, ula dagi di Fransa gerrzeɣ. الحقيقة حتى هنا في فرنسا أنا وضعي جيد، وضعي جيد. Maca yuli-yi waṭṭan n yinig, لكنني تملكني مرض الهجرة, i yi-yebḍan d taddart-iw, الذي فرقني مع قريتي. Taddart-iw tiɣilt n lbaz. Taddart-iw tiɣilt n lbaz. Ihi tiɣilt n lbaz dagini d isem n taddart-is. Lliɣ d anelmad amezwaru deg uɣerbaz, كنت التلميذ الأول neɣ المتفوق في المدرسة, xas akken kkreɣ-d di lḥif, رغم أنني كبرت في الفقر, d tmuɣbent. Lḥif, lfuqr, lḥif neɣ timuɣbent d lfuqr. Imawlan-iw si tyerza, imawlan-iw, أوليائي, si tyerza, tayerza d lḥerth, حرث الحقول, neɣ lfilaḥa, yessasayen aɣrum, c'est-à-dire, عندما يعملون الحقول-nni, المزارع-nni, c'est-à-dire يأخذون أو, acu tura, ttawin-d lmaɛica-nni-nsen في حقولهم ومزارعهم. Ihi, aḍris-agi sɣur Qeddac Ccix Dalila, Tafat Taderɣalt, asebter 69, 69, 70, non, 69, asebter 69 10. Tigzi n uḍris d yiferdisen n tutlayt. Ihi dagi دراسة النص. Anda yella uqcic-agi? Ad d-tinim anda yella uqcic-agi. D acu icedha? إلى ماذا يشتاق؟ Amek i s-qqaren? كيف يقولون له؟ Amek i s-qqaren? كيف يقولون لماذا يشتاق؟ C'est-à-dire dagi ad d-tinim acu icedha, amek i s-qqaren, d acu yesseḥznen aqcic-agi? ماذا أحزن هذا الولد؟ Amek i d-yekker? كيف عاش؟ كيف عاش؟ D acu-t wanaw n uḍris-agi? ما نمط النص؟ ما نوع النص؟ Neɣ نمط النص. Kkes-d deg uḍris, استخرج من النص. Aknaw n wawal, مرادف الكلمة cedhaɣ, amernu n wakud, amernu n wakud, l'adverbe du temps, err-it di tefyirt sɣur-k. وضعه في الجملة، وضعه في الجملة من عندك أو من مخيلتك. Kkes-d deg uḍris amyag yeftin ɣer wurmir s ad, tiniḍ-d azal-is. Err tafyirt-agi ɣer usget. Lliɣ, asget d lǧameɛ. Lliɣ qqareɣ deg uɣerbaz alemmas n taddart-iw, ɣas akken kkreɣ-d di lḥif, imawlan-iw rebban-iyi akken ilaq. Ihi tafyirt-agi kulli ad tt-rreɣ ɣer usget. Ttagment-d, ssirident iceṭṭiḍen. Err imyagen n tefyirt-a ɣer wurmir s ad. Aseqsi aneggaru. Akez neɣ ɛqel asemmad yellan deg yal tafyirt, ihi tesnefleḍ-tt s umqim awṣil. Ihi deg yini, anti tefyar? Ad waliɣ timizar ttwabnan ɣef tqacuct. Deg yini, ad waliɣ timizar, acu ara xedmeɣ? Ad d-kkseɣ asemmad, u dagi daɣen, ttwabnan ɣef tqacuct, ad d-kkseɣ daɣen asemmad, umbeɛd ad t-snefleɣ s umqim awṣil, tusemma à la place usemmad-nni ad rreɣ amqim awṣil. Ihi dagini, tzemrem ad tḥebsem la vidéo, ad tɛerḍem ad txedmem. I wid ur neqqar ara deg uɣerbaz Meḥyuz Ḥsen, c'est-à-dire i yinelmaden yeqqaren anda nniḍen, i les CEM nniḍen, ɛerḍet ad txedmem. Nekkini, ad wen-d-rreɣ tiririt attan, ma tebɣam ad txedmem, teṭṭfem ad txedmem capture d'écran, neɣ ad t-id-imprimim. Ihi, ad nebdu, nekk ad wen-d-rreɣ tiririt. Ihi, aseɣti, asteqsi amezwaru, acu d-nnan? Nnan-d, anda yella uqcic-agi? Anda yella uqcic-agi? Acu s-yenna dagini deg uḍris? Yenna-yas tidet kan. Ula dagi di Fransa gerrzeɣ. Tusemma atan di Fransa. Aqcic-agi yella neɣ yettidir di Fransa. Attan tiririt usteqsi amezwaru. Asteqsi wis sin, d acu icedha, amek i s-qqaren? D acu icedha? Acu i s-yenna dagini? Dagini di tazwara n uḍris. Yenna-yas deg ihedder-d ɣef taddart-is, mi lliɣ qqareɣ deg uɣerbaz alemmas di taddart-iw, ay cedhaɣ aṭas, tusemma taddart-iw, ay cedhaɣ aṭas. Ihi dagini, acu icedha? Icedha tamurt-is neɣ taddart-is. Icedha tamurt-is neɣ taddart-is. Ihi dagini, amek i s-qqaren, amek i s-qqaren, ttuɣ ur d-rripundiɣ ara f, d-rriɣ ara aseɣti i useqsi-agi. Dagi, amek i s-qqaren, dagi, amek i s-neqqar i taddart-is, yenna-yas dagini, i yebḍan d taddart-iw tiɣilt n lbaz. Twalam tiɣilt n lbaz dagi, yekteb-d s usekkil ameqqran, ṣafi d isem n lḥaǧa, neɣ d isem amaẓlay. Ihi wagini tiɣilt n lbaz d isem n taddart-is. Ihi dagini ma txedmem dagi tiririt, ad txedmem icedha tamurt-is neɣ taddart-is, ad txedmem iwumi qqaren tiɣilt n lbaz. Asteqsi wis kraḍ. D acu yesḥeznen aqcic-agi? D acu yesḥeznen aqcic-agi? Ihi, dagini mi neɣra aḍris, ad naf belli aqcic-agi yemmekta-d kan taddart-is, dɣa yeḥzen, yemmekta-d ukelli axxamen-is, yemmekta-d imezdaɣ-is amek xeddmen gar-asen ukelli. Ihi, tiririt ɣef usteqsi-agi, d-nini aqcic yeḥzen imi icedha aṭas taddart-is, imi icedha aṭas taddart-is, yemmekti-d ixxamen-is, idurar-is, imawlan-is. Ihi dagini, d ayagi i yesḥeznen aqcic-agi. Aseqsi wis rebɛa, amek i d-yekker? Ihi dagini, amek i d-yekker? Aqcic-agi yekker-d di lḥif d tmuɣbent. Dagini, ad t-naf ɣer taggara n uḍris. Isteqsiyen-agi tigzi n uḍris, tiririt-nsen ad tt-tafem daxel n uḍris. Ihi dagini, acu d-nenna? Acu d-yenna dagini? Atah lliɣ, ini-as lliɣ d anelmad amezwaru deg uɣerbaz, ɣas akken kkreɣ-d di lḥif d tmuɣbent. Ihi aqcic-agi yekker-d di lḥif d tmuɣbent. Umbeɛd asteqsi wis semmus neɣ wis xemsa, acu d-yenna? Yenna-d d acu-t wannaw n uḍris-agi? Ihi aḍris-agi acu-t? Aḍris-agi ma nwali, ad nwali aqcic-agi ihder-d, yeḥku-d ɣef, aḍris-agi iḥekku-d ɣef yiman-is, mi ihujer ukelli ɣef ccɣel, iḥekku-d ɣef yiman-is, en même temps isedda-d, iglem-d taddart-is, isefhem-d taddart-is, anda tella, amek tella, ccɣel tella di tqacuct et tout, asmi s imawlan-is msefhamen, at taddart msefhamen. Iglem-d timizar-is amek llant ɣer rrif n uxxam. Ihi ccɣel, u yeḥka-d daɣen lḥayat-is belli yekker-d d ameɣbun, après iruḥ ɣer Fransa, mi yemmekta-d taddart-is, iḥemmel aṭas, aṭas. Ṣafi, dagini, acu-t wanaw n uḍris-agi? Dagi d ullis, deg-s yeḥka-d d ullis, deg-s aglam, ixdem-d aglam. Donc, dagi d ullis, en même temps, isexleḍ aglam. Nezmer ad d-nini d ullis, d aḍris ullis agelman, neɣ d aḍris ullis deg-s aglam. Ihi wagini d tiririt n usteqsi wis xemsa. Asteqsi wis setta neɣ wis sdis. Kkes-d deg uḍris aknaw n wawal cedhaɣ. Aknaw n wawal cedhaɣ. Ihi, anwa d aknaw n wawal cedhaɣ? Dagi ad nruḥ, ad nuɣal ɣer uḍris. Dagi yenna-yak: "Di taddart-iw ay cedhaɣ aṭas, jmeɣ ixxamen-is." Ihi, dagini, aknaw n wawal cedhaɣ, jmeɣ, jmeɣ, tusemma cedhaɣ, neɣ cedhaɣ, jmeɣ, kif kif. D lictiyaq i sin. Ihi, ṣafi, aknaw n wawal cedhaɣ, jmeɣ. Ad nruḥ ɣer B, acu i d-yenna aseqsi wis sdis, B. Amernu n wakud. Ad d-nekkes seg uḍris amernu n wakud. Err-it di tefyirt sɣur-k. Acu d amernu n wakud? D ayen i ɣ-d-iskanen lweqt. D ayen i ɣ-d-iskanen lweqt. Akud d ayen yeɛnan lweqt. Cfiɣ amzun d ass-a, atan yiwen. Mi lliɣ qqareɣ deg uɣerbaz alemmas di taddart-iw, nenna-d ad nekkes kan yiwen. Meɛna illa wayeḍ dagini. Ixxamen-nneɣ ttwabnan ɣef yiwet n tqacuct i ten-yerran nger bis aḥnin, ɣas deg-s qessiḥet tegrest, werǧin tefki afus, nettat i yettbibin zun deg yiwet n tzeqqa ideg ttidiren, tiwizi werǧin tga amḍiq. Cedhaɣ ad waliɣ timizar-is yessan tama n yal axxam, am akken d tigertyal. Yella wayeḍ. Anda akken i s-yenna ay ussan, ah, tahni-s, ah, ay ussan nesɛedda di tliwa tisemmaḍin. Ihi nesɛa dagini ass akked ussan. Wagi d imerna n wakud, dagi kunwi nnan-awen tekksem-d kan yiwen. Donc ad tketbem ass neɣ ussan. Dagi rriɣ-awen-ten-id di tefyirt. Amedya, mi kunwi ad d-tefkem amedya i wen-ihwan. Ass-a uriɣ-d aḍris ɣef tfelwit. Ass-a uriɣ-d aḍris ɣef tfelwit. Ussan n tegrest qessiḥit. Ussan n tegrest qessiḥit. Ihi asteqsi wis sdis. Wis sdis, kkes-d deg uḍris amyag yeftin ɣer wurmir s ad, tiniḍ-d azal-is. Ihi txedmem urmir, u txedmem azalen n wurmir. Dagi, tiririt. Ihi dagini amyag yeftin ɣer wurmir s ad, cedhaɣ ad waliɣ timizar d yeqwiren yessan tama n yal axxam. Dagini fkan-awen-d tafyirt deg wacu ad tekkseḍ. Aha, xaṭi. Ihi ɣer wurmir s ad, ad tefkeḍ azal-is. Dagini kkseɣ-awen-d wagi deg uḍris ad tekkseḍ, donc kkseɣ-awen-d. Anda akken i d-yenna cedhaɣ ad waliɣ. Imezdaɣ n taddart-iw zun deg yiwet n tzeqqa ideg ttidiren, tiwizi urǧin teǧǧi amḍiq-is. Atah cedhaɣ ad waliɣ timizar d yeqwiren yessan tama n yal axxam. Ihi cedhaɣ ad waliɣ, dagini ad waliɣ, cedhaɣ ad waliɣ d urmir s ad, d urmir s ad. Cedhaɣ ad waliɣ d urmir s ad, azal-is d asfillet. Icedha ad iwali, tusemma yettmenni neɣ yesfillit, yebɣa ad iwali timizar d yeqwiren yessan tama n yexxamen. Tura asteqsi wis ṭam neɣ wis tmanya. Err tafyirt-agi ɣer usget. نحول هذه الجملة إلى الجمع. Lliɣ qqareɣ deg uɣerbaz alemmas n taddart-iw. Ɣas akken kkreɣ-d di lḥif, imawlan-iw rebban-iyi akken ilaq. Ihi dagini, ma ad tt-nerr ɣer usget, ad d-nini asget zeɛma d lǧemɛ, nella neqqar deg uɣerbaz alemmas n taddart-iw. Ɣas akken nekker-d di lḥif, imawlan-nneɣ rebban-aɣ akken ilaq. Atan ihi acu ay ibeddlen, ad ibeddel nella neqqar, ad ibeddel nekker, dagi imawlan-iw ad yuɣal imawlan-nneɣ, rebban-iyi, dagi ad yuɣal rebban-aɣ. S ihi lǧemɛ. Dagini asteqsi wis 9 neɣ wis 9. Ttagment-d, ssirident iceṭṭiḍen. Err imyagen n tefyirt-a ɣer wurmir s ad. Ihi dagi ma nerr imyagen-agi ɣer wurmir s ad, amek ay yuɣal? Ay yuɣal ad ttagment, ad ssirident iceṭṭiḍen. Atan amek ay yuɣal, amek ay tuɣal tefyirt. Asteqsi aneggaru. Akez, akez zeɛma ɛqel asemmad yellan deg yal tafyirt, tesnefleḍ s umqim awṣil, tusemma نعوضه بمقيم أوصل، الضمير المتصل. ضمير متصل. Ilaq ضمير متصل normalement. Ṣafi, dagini tafyirt fkan-awen-d ad waliɣ timizar ttwabnan ɣef tqacuct. Dagi ad waliɣ timizar. Ad waliɣ timizar, acu ad waliɣ? Timizar. Donc timizar d asemmad usrid. Dagi timizar d asemmad. Nnan-awen-d kan ad tekksem asemmad, ur d-nnan ara ad d-tinim acu-t. Donc ad d-nini kan d asemmad. Ttwabnan ɣef tqacuct. Ttwabnan ɣef wacu? Ɣef wacu ttwabnan? Ɣef tqacuct. Ihi taqacuct d asemmad. Dagini nesɛa taqacuct akked tmizar d asemmad. Tura ad ten-nsenfel s umqim. Lukan ad nekkes asemmad-agi, amek ara nerr deg umkan-is amqim? Dagini ad waliɣ. Ad waliɣ. Ma nwali timizar, acu-t? Timizar d asget, d unti. Donc amqim awṣil i yettremplasin isem asget unti, tent. Donc dagi amek ad d-nini? Ad tent-waliɣ. Ta, ad tent-waliɣ. Neɣ ad waliɣ timizar, ad tent-waliɣ, dagi d amqim awṣil. Tura dagini bnant ɣef tqacuct. Bnan ɣef tqacuct. Dagi taqacuct d isem asuf unti. Donc isem asuf unti. Anwa d amqim-is? As. D as. D amqim as. Dagini bnan, lukan ad nini bnan ɣef-s, ur zmireɣ ara ad nini bnan ɣef-s, tusemma s ufella-s, ad nini ttwabnan fell-as, ttwabnan fell-as ɣef tqacuct-agi, ɣef tqacuct, ihi ad yuɣal ttwabnan fell-as. Ihi wagini d amqim awṣil, tent d amqim awṣil. Ihi ssarameɣ d ayen i wen-d-yusan yeshel. Atan ihi la, atan, surfet-iyi kan, dagini ssezwareɣ gar usteqsi wis 5 akked wis 6. C'est-à-dire répondiɣ-d ɣef wis 6, wis 5 akked dagini taddart ur d-nniɣ ara isem-is, anta-tt taddart, donc dagini nniɣ-d amek ara s-tkemmlem. Ihi atan. Ssarameɣ d ayen i wen-d-yusan yeshel. Ar temsirt nniḍen, ncallah. Kunwi ma d-xeddmeɣ akkagi les sujets, mačči ccɣel tettɛettaba deg-sen, mačči bac ad wen-cetkiɣ, meɛna bac ad tpartajim, ad yaweḍ, ad taweḍ lxedma ar amek qqaren le maximum igerdan, le maximum lɣaci, ncallah. Partajit u ncallah تعم الفائدة akken qqaren s taɛrabt. Akka ihi, ssarameɣ-awen ass igerrzen, ar ass nniḍen ncallah, neɣ ar tamsirt nniḍen ncallah.